In the final part of this introduction I will discuss some topics that were left out from the previous two parts and that you have seen or you are going to see in the CP2K tutorials. In particular I will give more details about the exchange correlation functionals with the focus on the ones available on CP2K. Uh, i will discuss uh, the grim dispersion corrections to cure uh, a deficiency of uh, such functionals then uh, i will introduce the concept of uh, pseudo potential and finally i want to add a few words about uh, the basis sets we mentioned uh, in a previous lecture that the electronic problem can be solved uh, within the framework of the density functional theory by using the scheme of uh, konsham uh, which leads to the solve the konsham equations uh, here um the functional form of all the terms in the in uh, these equations uh, are known apart from uh, the so called exchange correlation energy functional exe uh, -E, which depends on the electron density rho. The name of this term uh, recalls that uh, it should contain both the exchange uh, interaction related to the Pauli repulsion uh, when we are dealing with uh, electrons like in this case and the Coulomb correlation that is a measure of how much the motion of one electron is affected by the presence of all the other electrons. Uh, DFT uh, is an exact uh, theory in principle, but to be used in practice, that is to be able to write and solve the Kone-Sham equations, it require, requires a guess, an approximation of the exchange correlation functional. Uh, during the years, scientists have built and tested several functionals in order to provide uh, educated guesses uh, for this uh, unknown, uh, unknown term. The simplest approximation, and therefore also the first one to be devised, is the so called local density approximation, or LDA. This assumes that the exchange correlation energy at a point R in the space is simply equal to the exchange correlation energy of a homogeneous electron gas that has the same density at that point. The analytical form of the exchange, uh, exchange term. is easy to retrieve in this particular case while the most common parametrization for the correlation part are obtained by interpolating the accurate values coming from quantum monte carlo simulation of the homogeneous electron gas at various densities by definition uh, the local density approximation ignores a correction to the exchange correlation energy due to inhomogeneities in the electron density around the point r Considering this uh, inexact nature of this approximation, it may at first seem uh, somewhat, somewhat uh, surprising that it was so successful in estimating, for example, many atomic properties. This can be particularly attributed to the fact that LDA gives uh, the correct sum rule to the so-called exchange correlation hole, meaning that uh, there is uh, a total uh, electronic charge of one electron excluded from the neighborhood of the electron at the point r. In spite of uh, its success, mainly for atomic properties, the local density approximation is known to overbind, particularly in molecules. For this reason, in chemistry, more sophisticated appro approximations are uh, commonly employed, as for example uh, the generalized gradient approximation or uh, GGA. This approximation attempts to incorporate the effects of uh, inhomogeneities by including the, uh, the gradient of the electron density. Uh, as such, one uh, refers to this kind of approaches as semi local methods uh, of course uh, there is no unique form for the gga uh, and in, and indeed many variants have been proposed in the years most of them are available on cp 2 k um, an example uh, uh, is the very popular uh, backe and liang par approximation in short uh, blip or the per de uburche ernzenhof uh, approximation in short uh, pb uh, that uh, you use uh, in the practicals and uh, uh, whose uh, analytic expressions i have sketched in uh, this uh, scary slide for your reference of course i have no time to describe them in details here Uh, just uh, summarizing, the Bilip authors found most of the functional parameters by fitting experimental data, while uh, PBE functional was built mainly via analytical and theoretical arguments. The generalized gradient approximation significantly succeeds in uh, reducing the effects of LDA overbinding. but it is uh, still problematic in some uh, contexts as, for example the estimation of uh, static properties uh, like the atomization and dissociation energies the bond lengths and the vibrational uh, and the vibrational uh, frequencies but also the estimation of dynamical properties uh, such as the diffusion coefficients in liquids uh, like in water due ultimately to a poor description in this case uh, of the covalent oh bond stretching uh, of the water molecule historically, one of the first ways to go beyond the generalized gradient approximation brought to the development of the so-called hybrid functionals. Uh, these are a class of approximation uh, to the exchange correlation energy uh, functional that incorporates a portion of the exact exchange from hartree-fock theory. with the rest of the exchange correlation energy from uh, other sources, both ab initio and empirical, and in particular from the generalized gradient approximation. um A popular example of hybrid functional is the B3-LIP functionals, uh, derived combining the B-LIP correlation with the exact exchange uh, in this peculiar uh, way and uh, another one is the pb0 functional uh, whose correlation part comes from the pb functional hybrid functional significantly improve the accuracy of all the molecular properties mentioned before regarding the cons a drawback of hybrid functional is that uh, the exact exchange term is computationally expensive to calculate with the, within the framework of uh, plane wave basis sets Another issue of the hybrid functional that really is a share with uh, the previously mentioned functionals and in fact uh, is intrinsic to DFT is that there are still difficulties to improperly describe uh, intermolecular interaction which are uh, of critical importance uh, to understanding for example chemical reactions especially uh, the van der Waals forces and in particular dispersion forces The, in, uh, the incomplete treatment of this kind of forces can adversely affect the accuracy of DFT in the treatment of systems which are dominated by dispersion, for example, interacting noble gas atoms, or where dispersion uh, competes significantly with other effects. This is, for example, the case of the biomolecules or, uh, or large systems uh, in general. How can we overcome uh, these deficiencies? Uh, let's go a bit more uh, in-depth uh, of uh, this um, uh, this problem. The London dispersion forces are a type of forces acting between atoms and molecules that are normally electrically neutral and symmetric, like the fuller ends uh, in the picture. That is, the electrons are symmetrically distributed with respect to the nuclei in the atoms, and therefore there are no net charges, but also no permanent dipoles. In fact, the London dispersion can be considered uh, as a long-range electron correlation effect. If r is uh, the separation distance between the two interacting neutral objects, the London dispersion energy term can be approximately de described uh, to asymptotically scale for large r as 1 uh, over r to the power of 6. This should bring uh, to mind one of the two terms, uh, uh, the attractive one, in an energy potential, that is the potential that you find in any molecular dynamics force field uh, to phenomenologically uh, describe the van der Waals interactions. Now, uh, this London part of the correlation is not included in the stan in standard Consham DFT. Why? The technical reason can be traced back in the absence in DFT of a correct description of the quantum fluctuation, that is, the excitation to virtual orbitals, that is, uh, to unoccupied orbitals. The quantum fluctuation becomes important when uh, uh, and where the electron density is almost zero. This is the case when there is a large separation distance uh, in between uh, the neutral objects. Where therefore the density row does not contain significant dispersion uh, signature. Um, various uh, approaches uh, are currently used and uh, under development to accurately model uh, the London dispersion interaction within the DFT. In this slide, I have collected the names of uh, most important ones. Uh, however, here I would like uh, just to shortly describe one of the most popular the dftd uh, method, also known as the grimme dispersion corrections, uh, because uh, this approach is used in the, uh, in the tutorial. really, with the term grimme dispersion correction, one can refer to at least uh, three different uh, uh, models uh, developed in the years and with increasing complexity. The most recent ones, called DFTD2 and DFTD3, are implemented in CP2K. In general, in the DFTD schemes, the total energy is calculated as a sum of the usual self-consistent consham energy, as obtained from the chosen density functional, and a dispersion correction, which which is, in turn, a sum of two-body and three-body energies. Uh, the correction employed in the tutorial uh, is the DFTD2 scheme, uh, which, unlike the DFT3, uh, contains only two body terms. In this dispersion uh, correction scheme, uh, the sum is uh, over all the pairs of atoms. Uh, Rij is the interatomic distance between uh, between atoms uh, i and j s6 is a global scaling parameter depending on the choice of the employed functional uh, the c6 values uh, are calculated uh, calculated from the empirical atomic dispersion coefficient according to this expression and finally f damp uh, f damp Is a function that dumps the dispersion correction for shorter interatomic distances in order to avoid near singularities at small distances, but also mid-range double counting effects of correlation at interatomic inter distances. In the first lecture we discuss the concept of basis set. we mentioned the two main classes of basis sets the localized basis set and the non local or plane wave one and we also mentioned that cp2k takes somehow advantage of both of them a drawback uh, of the plane wave basis set is that uh, to describe atomic wave function a large number of basis functions are needed much larger than the number necessary to reach the same accuracy with the localized basis set in this table Uh, there is a basis set size comparison in com in representing a simple 1 s later type function not how large the difference have the atoms. The real problem is to accurately describe the wave function for those electrons that are closer to the nucleus because uh, uh, those wave functions uh, shows more oscillation near the nucleus than the ones associated to the outermost electrons therefore an idea to overcome this uh, plane wave set issue is to replace the electronic degrees of freedom that are more problematic to represent with plane waves by effective potential to add to the hamiltonian in order to correct the dynamics of these uh, of the remaining electrons and compensate for the missing uh, interactions uh, with the removed electrons uh, of course uh, we would like uh, these uh, potentials or effective potentials or pseudo pseudopotential as they are commonly called uh, because they do not represent any real interaction Uh, to be additive and transferable, which uh, impose uh, to choose uh, only atomic pseudopotential, that is uh, a potential for each atomic species, and uh, to re and to remove only core electrons, that is the chemically inert uh, uh, ones. To sum up we replace the the idea is to replace the full potential in the cone sham equation that is the all electron potential with the interaction between um, with the interaction potential between the valence electrons plus the pseudo potential associated to each atom of the system the core electrons are eliminated and the valence electrons are described by the so-called pseudo wave functions uh, with significantly fewer uh, nodes that is oscillation close to the nucleus this allows uh, the pseudo wave function to be described with far fewer basis function making the plane wave basis set practically to use In this approach, only the chemically active valence electrons are uh, therefore treated explicitly, while the core electrons are frozen, being considered together uh, with the nuclei as rigid non-polarizable ion cores. Once uh, chosen the level of theory to use, that is, uh, once chosen the exchange correlation uh, functional to use. A pseudopotential for each atomic species can be derived from uh, an atomic reference state by requiring that uh, uh, the pseudo and the real all-electron valence wave function have to have the same energies and amplitude and thus the same density outside a chosen core, cut, core cut-off uh, radius RC. However, this condition... This simple condition is not uh, a necessary condition is not sufficient to uniquely determine the set of atomic pseudopotentials. Different alternatives are possible and additional conditions can be imposed. Therefore, many different uh, uh, pseudopotential recipes have been de devised uh, in the years uh, with different feature pros uh, and cons. One of the most widely used classes of pseudopotential is the so-called norm-conserving pseudopotentials, which require the four conditions here listed to be met. Even these additional conditions are, though, not sufficient to uniquely determine the analytical form of the pseudopotential for any atomic species. Therefore, during the years, many different kinds of norm-conserving pseudopotentials have been developed, And uh, here I listed some uh, related references. Most of the available pseudo potential in CP2K are of this kind, including uh, the uh, godeker teter hutter pseudo or DT GTH pseudo potential, sometimes called also Gaussian and dual space Pseudopotentials, which are the ones employed in the practicals of this course. As for many other non-conserving pseudopotentials, the GTH ones are formed by a local part, which does uh, not depend on the angular momentum, and uh, a non-local part, which uh, does. Some details are reported in this slide uh, for your reference, but uh, are not relevant now. What it is important to emphasize here is the reason why GTH pseudopotentials are so popular within the CP2K community and for us. These pseudopotentials are separable, a nice property for uh, efficient computation. And uh, they give uh, in fact optimal efficiency uh, in numerical calculation using plane waves as a basis set. Moreover, uh, at most only seven coefficient are necessary to specify its analytical uh, form but above all uh, they have uh, optimal decay property um, all of the, all of them uh, have optimal decay properties in both real and fourier space from this the name of dual space pseudo potential because uh, of this property the application of the non local part of the pseudo potential to a wave function usually the most computationally expensive part of the calculations involving the pseudopotential, can be done efficiently on a grid in a real space. And uh, a real space integration is much faster for large system like biomolecules than ordinary multiplication in a uh, Fourier space, since the scaling of this operation in the real space is quadratic with respect to the size of the system, while in the Fourier space is cubic. Therefore, The GTH pseudopotentials significantly contribute to the CP2K capability to scale very efficiently with respect to the size of the system. A feature, this, for which CP2K stands out from many other quantum codes. If you use pseudopotentials, As you do in, practical, in the practicals by employing a GPW scheme, that is a Gaussian and play waves approach, the choice of the localized basis set has to be made in combination with the specific chosen pseudopotential class. In the case of the GTH pseudopotential, CP2K offer many possible basis sets among which to choose. The first choice is about the type of basis set, the basis function to consider. We mentioned before this later function uh, in principle very suitable as a basis function because they are very similar to the orbital solution of the Schrodinger equation for, uh, uh, for an atom. However, nowadays a more common and computationally efficient choice is to use the Gaussian uh, type functions. Uh, this primitive function resemble less uh, an orbital solution of the atomic Schrodinger equation, but combining some of them together in a linear way and building the so-called uh, contracted functions, uh, we can have results similar to the ones with the Slater function, but uh, this kind of basis set is computationally more efficient, because uh, computing integrals of gaussians is much easier for a computer than computing integrals of Slater functions. The second choice in selecting the basis set is about its accuracy, which correspond in this case to the number of basis function you want to to use to describe the atomic wave functions. The smallest basis set employs only enough function for a minimum description of the occupied orbitals of the neut neutral atoms, and is called a minimum or single zeta basis set, SZ. Uh, zeta refer to the letter usually used for the exponent uh, of the primitive functions. For example, Uh, for uh, hydrogen and the helium atoms a single zeta basis set has only a single s function uh, for the elements in the second row in the periodic uh, system it means uh, two s function one s and two s and one set of p function uh, that is 2px uh, two 2py two and 2pz Uh, the next uh, improvement of the basis set uh, is doubling uh, all all uh, uh, of uh, uh, the basis function used for uh, each atomic orbital producing a double zeta dz uh, type basis then the next step up in basis set size uh, is a uh, triple zeta tz quadruple zeta and so on uh, in the names of the basis set reported in this table which correspond to the names you can find in cp2k appear always the letter v uh, which stands for valence and refers to the fact that by using pseudo potential our electronic degrees of freedom will be only the valence electron and not the core one the core ones in addition as you can see from uh, this table while the size of the basis sets uh, increases uh, they are typically complemented with additional function called polarization function and identify with the final uh, p uh, in fact uh, to improve the accuracy in representing the molecular orbitals function with higher angular momentum than uh, the valence orbitals have been shown to become important In particular for better description of bonding, but also for taking into account uh, polarization effects, hence the name. In the tutorials a double zeta valence basis set with uh, a single set of polarization functions is uh, uh, is used. In fact, this basis set is the smallest basis set commonly considered uh, uh, suitable for production runs. Moreover, among the different basis sets offered by CP2K, you will probably focus on the so-called molopt subclass. That is the basis sets uh, optimized for molecular calculations. This optimization is done by fitting uh, the parameters like the zeta e exponent of the primitive function and the coefficient uh, coefficients uh, of the contractive function with respect to a training set of small molecules formed with the uh, different elements and with different coordination environments. Okay, the lecture ends here. If you have a question and doubts you can uh, ask uh, them uh, in the Q&A session.